Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Un soir, alors que Moana regardait les étoiles qui dansaient dans le ciel, un chant étrange s'éleva de la mer. C'était comme si l'océan murmurait une mélodie ancienne, douce et mystérieuse. Intriguée, elle ferma les yeux pour mieux écouter ces chants marins venus d'un autre temps. Koa, allongé à côté d'elle sur le sable, sursauta doucement. « Moana, as-tu entendu ça ?» demanda-t-il, ses yeux malicieux pleins de curiosité. Moana acquiesça, un sourire en coin. « Je pense que cela vient du Nil, » répondit Moana, en pointant vers l'horizon, où la mer et le ciel se rencontraient en un doux baiser nocturne. Koa, toujours partant pour une aventure, se leva rapidement. « Allons voir cette musique de plus près, » proposa-t-il avec enthousiasme. Moana rit, saisissant sa main. « D'accord, mais nous devrons être prudents. » Et ils se mirent en route, la brise nocturne les accompagnant comme un doux chuchotement. Ensemble, ils prirent leur pirogue, guidés par les étoiles scintillantes, et le chant énigmatique, leur cœur battant au rythme des tambours de la mer. Avec chaque coup de pagaie, ils s'approchaient d'un lieu où l'inconnu les attendait. La curiosité débordait en eux, remplissant l'air de promesses et d'énigmes à découvrir au-delà de l'horizon. La pirogue de Moana et Koa glissait doucement sur l'eau calme, leurs silhouettes se détachant contre l'horizon crépusculaire. La mélodie s'intensifiait à mesure qu'ils s'approchaient des falaises abruptes d'une île mystérieuse, à demi cachée par le voile brumeux de la nuit. En posant le pied sur le sable doux, Koa trébucha légèrement, riant malgré lui. « Je crois que le monde des fantômes me fait déjà perdre l'équilibre, » plaisanta-t-il en secouant ses vêtements. Moana sourit, ses yeux brillants de détermination. « Allons, explorons, » dit-elle, tirant Koa par la main. Les falaises se dressaient majestueusement, et tandis qu'ils avançaient, une douce lumière commença à apparaître à travers les feuillages. Là, sur la plage, se tenait un groupe d'esprits lumineux. Leurs silhouettes dansaient sur l'eau, comme des étoiles tombées du ciel, illuminant la scène d'une lueur mystique. Moana et Koa observaient en silence, émerveillés. Un esprit se tourna vers eux et parla doucement. « Bienvenue, enfants de la terre. Le chant que vous avez suivi est celui de nos ancêtres. Il appelle à ressusciter la danse des navigateurs, oubliée depuis longtemps. » Moana serra la main de Koa, un mélange de crainte et d'excitation parcourant son être. « Nous sommes ici pour apprendre, » répondit-elle avec sincérité. Moana, guidée par un esprit au regard bienveillant, commença à apprendre les premiers pas de la danse des navigateurs. Ina, la déesse de la lune, se tenait non loin, ses cheveux argentés reflétant la lumière stellaire. Elle l'encourageait d'un sourire complice. Koa, de son côté, observa attentivement chaque mouvement gracieux de Moana. Bien que maladroit, il s'essaya à reproduire les gestes, trébuchant de temps à autre, dans l'eau peu profonde avec un éclat de rire joyeux. « Concentre-toi, Koa !» taquina Moana, riant aussi, tandis qu'elle perfectionnait ses mouvements. Leur rire se mêlait au son de l'escouade d'oiseaux colorés en vol planer autour d'eux, envoyés par Tané pour bénir la danse. Leurs plumes dansaient dans l'air comme une pluie multicolore, créant un spectacle éblouissant. Tout se déroulait harmonieusement, jusqu'à ce que le ciel devienne soudain sombre. Un vent glacial souffla sur l'île, perturbant les oiseaux et leurs danseurs. « Kaou !» murmura Ina, reconnaissant la ruse du jaloux esprit, venu troubler la tranquillité. Méthane, protecteur des forêts et des créatures ailées, apaisa la tempête avec une simple brise, redonnant à la nuit son calme merveilleux. Une fois la danse maîtrisée, Moana et Koa retournèrent à leur village avec une énergie renouvelée. « Nous devons montrer cela à notre peuple !» déclara Moana, ses yeux pétillants d'excitation. De retour chez eux, tous deux partagèrent l'histoire de leur aventure et la nouvelle danse qu'ils avaient apprise des esprits ancestraux. Les villageois écoutaient avec émerveillement, fascinés par la magie de leur récit. Moana se tenait debout devant tout le monde, tandis que Koa, toujours espiègle, ajoutait des détails extravagants à leur aventure. « Et il y avait même un crabe qui dansait avec moi !» s'exclama-t-il en riant, faisant rire les enfants et les anciens. Le chef du village, touché par leurs paroles, leur permit de partager la danse lors de la cérémonie du soir. Tous les villageois se rassemblèrent sur la plage pour voir la danse des navigateurs devenir réalité sous le ciel étoilé. Guidés par Moana et Koa, adultes et enfants reprirent les pas, recréant le lien perdu avec leurs ancêtres. Le chant de la mer s'élevait en harmonie avec les mouvements de leur danse, portant avec lui la promesse d'un avenir riche de traditions retrouvées. Le village était en effervescence. La danse des navigateurs était devenue la fierté du peuple. Les villageois,
galvanisés par la passion de Moana et Koa, s'engagèrent à enseigner cette danse aux nouvelles générations. Depuis leur retour, Moana était devenue une figure respectée du village, celle qui avait ramené la lumière ancestrale. Elle décidait de transmettre les enseignements à tous, petits et grands, nouant des liens puissants entre eux. Koa, quant à lui, prenait plaisir à embellir leurs aventures pour les enfants, ajoutant des anecdotes farfelues où il devenait le héros. Et alors que je dansais, un poisson a applaudi, disait-il souvent, en imitant les gestes du poisson imaginaire, provoquant de joyeux éclats de rire. Le soir venu, sous la clarté des étoiles, tous se rassemblaient autour du feu pour danser, cette fois non pas pour imiter le passé, mais pour illuminer leur présent. Tout, des éclats de rire aux notes familières de leur chant, témoignaient de cette nouvelle union. Les ancêtres, invisibles mais présents, se réjouissaient. La tradition ressuscitée brillait à nouveau, comme le fardeau des générations auparavant avant que l'oubli ne l'enveloppe. Moana contemplait la mer, son cœur emplissant d'une gratitude silencieuse. Elle avait succombé à l'appel mystérieux de cette nuit-là, mais jamais elle n'aurait imaginé l'impact que cela aurait. Les enfants du village, maintenant élevés avec les valeurs et traditions des anciens, apprenaient avec joie et éclat. Moana, heureux de sa tâche, veillait à ce qu'aucun détail ne soit laissé de côté, partageant avec chacun la richesse de leur culture. Koa s'était découvert un véritable talent de conteur, captivant son auditoire par son imagination débordante. Il développa même une histoire épique, où lui, héroïque, sauvait Moana d'un esprit et essaie de la transformer en étoile de mer. Un soir, un enfant demanda « Moana, qu'est-ce qu'il y a après la danse ?» Moana sourit, le regard rêveur. « C'est à vous de décider. Chaque pas que vous ferez créera votre propre légende. Nous avons réappris notre passé pour pelucher notre futur. » Les étoiles brillaient au-dessus, et à ce moment-là, Moana savait que la voix de ses ancêtres continuerait de vivre à travers chaque note de la danse, tant que le cœur de chaque enfant battrait au rythme de leur musique.